Öğlen vlog. Kuzenimle bir gün. Şimdi arkadaşlar kardeşimle kuzenimi bekliyorum. İp almaya gittiler. Gelirler birazdan. Arkadaşlar kardeşim değil. Bir 10 dakikadır falan yoklar. İp almaya gidiyoruz dediler, gelmediler. Havada mosmor bu arada. Ay çıkmak üzere, öğlen oldu. Kardeşimle kuzenim gelmiyor arkadaşlar. Nerede kaldılar bilmiyorum. Neyse ben çağıracağım. Gelirler birazdan sanırım. Arkadaşlar 2 şok geldi. 2 şok geldi. Şu an yani yoklar. Yoklar, çağırıyorum gel. Cevap da vermiyorlar. Yanlışlıkla videoyu durdurdum arkadaşlar, pardon. Affedin beni. Ne? Arkadaşlar annem gelmiş. Annem gelmişti, evet. Annem bir şey dedi. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ve şu an 3. bir şok daha geldi. Şu an yoklar yani. Anneme de sordum, kardeşim gönderdiler. Bilmiyorum dedi. Siz birlikte değil misiniz dedi. Bu vlog gibi değil yani. Yoklar. Arkadaşlar korkmaya başladım ben. Arkadaşlar tek kaldım, gelmiyorlar. Nerede olabilirler? Arkadaşlar yoklar, yemin ederim yoklar. Tek kaldım şu an. Bu arada köyde değilim ben arkadaşlar. Köy diyenler yanlış diyor. Önce demiş miydim? Hatırlamıyorum. Silmişim. Heh, geldiler. Köydesin diyenler gelmiştir arkadaşlar. Ben hayatımda hiç köy görmedim. Şu an kaçtığını gördüm. Ama yine gittiler. Nerede? Arkadaşlar şurada bir kapı var. Ama yoklar. Arkadaşlar bekliyorum gelmediler. Yani bu vlog değil. Vlog size sonradan çekeceğim arkadaşlar. Yani cidden vlog olamadı bu. ne biçim vlog olduysa artık ben de bilmiyorum. Vlog değil arkadaşlar, vlog ikinci videomda gelecek. Yani ikinci, yani sonra çekeceğim, bay bay.